เป็นได้ยังไงก็คือ No one taught you how to run? เราใช้720 You had a teacher that taught you? So you were taught? Okay. But when I am Bachelor, so my teacher is like professional, but national team. So And he taught you as well. That's the first time I've ever had anyone tell me that they've been taught how to run. but I'm not good. Oh, that's okay. It's not that difficult. Usually, we learn how to walk by ourselves. We learn how to run by ourselves. And we're just left to our own devices. And we all develop our own kind of style. อันนี้ก็คือส่วนใหญ่แล้วก็คือเราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับก็คือตั้งแต่เกิดมานะก็คือการเดินการวิ่งก็เป็นการเคลื่อนไหวพื้นฐานของมนุษย์อยู่แล้วนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยก็คือมันมีสิ่งอื่นซึ่งเป็นอาจจะเป็นอุปกรณ์หรืออะไรช่วยเสริมนะทำให้เราอาจจะวิ่งได้ดีขึ้นเร็วขึ้น But one of the biggest influences in how all people around the world run is the introduction of shoes, particularly shoes built by Nike. อันนี้ก็อย่างที่บอกก็คือปัจจุบันเนี่ยก็คือมันมี innovation ก็คือโดยเฉพาะอย่างวิ่งก็คือในส่วนของรองเท้านะที่ทำให้เราวิ่งได้ดีขึ้นได้เร็วขึ้นได้ทนขึ้นนะ After we get done with this instruction, I'm going to ask you again, why do you think Nike has such a big influence on how we all run today? อันนี้ก็เดี๋ยวเขาเก็บเป็นคำถามนะเดี๋ยวท้ายชั่วโมงก็จะถามอีกครั้งหนึ่งว่าโดยเฉพาะแบรนด์เนมก็คือ Nike ว่าทำไมไอ้แบรนด์เนี้ยมันถึงมีบทบาทมากนะครับในเขาเรียกว่าในนักกีฬาโดยเฉพาะในนักวิ่งนะ Okay, think about that as we go about this. Okay, we need to go. We're going to go outside. Okay. They're going to be running in front of us. So I want everyone to kind of have the same angle. Okay. Okay? What I want you to do this time is to watch to see what part of their foot lands first. Okay. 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 You have three choices. You got the heel, you you got the toe, and you got flat foot or midsection. okay ช่วยสังเกตนะฮะ So I want you to look to see which part of their foot lands first. โอเค Now they have had no instruction, so this will just be how they normally run. โอเค One by one, right? Yeah. Okay. Go. โอเค Alright. แค่นี้เองเหรอ ก็กลับไหมเธอแม็กป่ะ Go. โอ้โหสุดยอด ต้น Go. เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดจะอยู่ข้างหลังที่สุด ไป Go. เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด Go. Did you see? yes What part of the foot did Prof? again ประเวศ The one more วัน time. วันมอทามคัมแบ็กวันมอทาม Alright. What part? Toe. Kind of landed on the front of his foot, yeah and then he kind of rolled back a little bit. But it's primarily front of the foot. yeah Okay. Right. Almost flat. flat Flat. Yeah, it's pretty flat, wasn't it? yeah Pretty Alright. flat.
started, his first step was on his toe, and then he immediately jumped into a flat foot. Yeah. toe Okay. He started off on his heels. He had two steps on his heels, and then he went to his toes. Yeah. Right. Okay. That was pretty much all toes, right? Yeah. You okay? You're not done. What about? Start with fat and then end up with like a start with the fat and then end with Okay, she started flat, then she went to her toe, right? At the very end, when she was slowing down. Now I want you to close your eyes. I just want you to listen to them. Okay? You guys just run normally, okay? Just like you did. วิ่งเหมือนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเขาจะหลับตาแล้วจะดูใช้เซนส์ดูว่า I want you to close your eyes. I want you to listen. And from that, I want you to tell me what part of their foot they landed on. Yeah, that's a good idea. Turn around. so maybe you random หันหลังครับ ไม่เอาก็ถามเรารู้ได้ยังไงว่าคนนี้ใช้ปลายเท้าแล้วคนนี้วิ่งฝ่าเท้าเต็มฝ่าเท้าปลายเท้าเสียงจะเบา Yeah, when people are landing on their toes, it's almost always silent. Okay? When they're landing flat, it's usually quite loud. If they're landing on their heels, it's kind of quiet, depending upon the sole of their shoe. Paul has some shoes that have a very stiff heel. When she landed on her heel to start, you heard that. You mistook Paul. You said that he was running on his toes, but he was running flat. Can you run again, Paul? And แปล You can see it's flat, but then it here, oh, yeah. He is very careful. So he runs flat, but he has a lot of shock absorption in his knees and his hips. He sounds very quiet. I'm not going to ask them to do this today because of where we are, but usually I have people take off their shoes. ก็เมื่อกี้ก็คือบอกไอ้หลักการสังเกตก็คือที่ให้หันหลังก็คือฟังเสียงเอาถ้ามันเป็นในส่วนของปลายเท้าโทเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเงียบถ้ามันเป็นแฟลตก็คือทั้งเต็มฝ่าเท้าเนี่ยเสียงมันก็จะดังนะฮะทีนี้ก็คือเขาก็จะเมื่อกี้ให้ทำอะไรลอสบอกแล้วที่ทางที่ดีที่สุดเขาจะให้ถอดรองเท้านะแล้วก็ลองโอเค barefoot โอเค And when anyone runs barefoot, they always run on their toes. It hurts to land on your heels on hard surface. And landing flat doesn't feel a whole lot better. So people land on their toes so they can absorb shock with their ankles as well as their knees and their hips. ก็โดยปกติถ้าสมมุติว่า barefoot เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะลงด้วยปลายเท้าซึ่งมันจะ absorb ได้ดี There's only three rules to running. มีกฎ3ข้อเท่านั้นฮะในการวิ่ง You guys are going to run some more, so don't. อ๋อโอเค There's three rules. The first is you land on the front of your foot. Land on your toe. ข้อแรกก็คือลงด้วยปลายเท้าครับ I want you guys to run across, landing on your toes. ลงปลายเท้านะฮะ not ปลายเท้า flat or on the heel. นะฮะ So go up onto your toes. Okay, one at a time. That's okay.
เพราะว่าผมเคยฝึกเขาเล่นโค้ช ไหนก็ได้ครับเริ่มเลยครับ เราลงไปซ้อนเจ็บ เสียงจะเงียบครับ Why is he so noisy? It's true. It's not Nike. No, just He looks like he's running on Underwater. very nice land. Oh, good job. When she ran at first, she has knee problems, right? She Yeah. has a knee problem. And when she went up on her toes, she didn't have to take all that force with her knee. She could use her ankle joint. She could use her hips more. She looked much more comfortable running on her toes than she did when she ran flat-footed. อันนี้ก็คือเขามีปัญหาก็ปอเขามีเจ็บเข่านะฮะก็คือส่วนใหญ่แล้วก็ไอ้ที่เขาวิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือถ้าเขาวิ่ง fast foot เนี่ยมันก็จะทำให้ปัญหาไอ้การบาดเจ็บไอ้เจ็บปวดเนี่ยเขาลดลง And when she went to her toes, okay, she changed the two other rules. She changed the two other rules that you need to run well. The second rule, oh, you guys have to be quiet so you don't hear what I'm saying. เขายังไม่ให้ได้ยิน The second rule is when you land, your toe should be almost directly under your center of gravity. For most of it, it's maybe 1 or 2 centimeters in front. If you land with your toe in front of your body, that landing causes a braking force. So you basically have to slow down. It slows you down before you have to regain your momentum every step. So what we're going to look in them is where does their foot land in relation to their center of gravity. Okay? You want to อันนี้เขาให้สังเกตนะฮะก็คือที่ถูกต้องท่าทางการวิ่งที่ถูกต้องก็คือว่าเวลาที่ไอ้ปลายเท้ามันลงเนี่ยก็คือมันคงอยู่ในแนวของแนวของ CG อะครับของร่างกายแต่ว่าถ้าเราวิ่งเราลงด้วยไอ้ส่วนของไอ้ตัวคิวเนี่ยเดี๋ยวแล้วมันก็จะอยู่ด้านหน้านะแล้วมันก็จะเป็นเขาเรียกเป็น braking force อะฮะก็คือประมาณนั้น So here's the center of gravity and just look straight down. When they land, their toe will probably be there's what, 5 centimeters, 2 centimeters. ก็ประมาณ1-2 เซนติเมตรนะฮะก็คือ So when they walk by, I'm going to ask you how far, and you say 2, 4, 7, 9. Okay? And what will be interesting is that when you hear your friends, you're all not going to say the same number. Because some of you are better at seeing than others. You're more precise. Okay, here we go. Ready? One at a time, just like before. เหมือนเดิมนะ Up on your toes. ที่ปลายเท้า 10. Anybody else? 2 is the only one that saw that? No one else saw? 10, you have to run again. slowly Everyone else was sleeping. How far in front? maybe say 5 5 to 10, that's a big range. 6 5? think lower than 5 Lower than 5. 5? 5? 5? Okay, we kind of have a consensus there. Correct? 8? Below 5? 5? I saw 3. Next?
zero 3 Yeah, that was definitely the closest to under the center of gravity of any of them so far. Next. เ she was doing. She runs across, she's doing this, มันมีหลากหลายมาก and then she goes up on her heels after she's past this, right? I don't know. Bad. 5, 3, 5. Okay. How much? I saw 4. Okay. Exactly. 3 and 5 gonna be 4. Who has the, we had, Nut? He was probably the closest to under the grass. Yeah, yeah. Not, He's also very quiet when he runs. yeah, not, So he's got 2 of the 3 rules pretty well, right? yeah. The third one, กฎข้อที่ you should have a straight line from your push-off through your head. And it's usually about a 2 or 3 degree lean. But you should have spine in line when you run with a very slight lean. So this is what we're going to look for. We're going to look for a straight body, spine in line with a slight forward lean. Okay? We're going to see if they have that naturally. Particularly look at Nut. Look at that. You ready? Ring it. ทุกคนแหละ มาก่อนเลยคิวนัดเอาแทนมาแล้วยังไม่เห็นทันสักคนเลย ย่า ลากเด็กอันนี้โลมากไปแล้วข้างหลังก็ยืด ข้างหน้าแกก็ What do you think? Did you see? No, I asked that. I'm serious when I say, did you see? Because you can't see anything until you expect to see it. Right? If you expect to see a white elephant going by there, you might see it. If you don't, you're not. So some of you may not be able to see what we're looking for. อันนี้ก็โอเค So I'm looking for toe plant, the push-off. Right? I'm looking up the leg, it's straight through the hip, through the body, through the head. Some of them ran with their head back, right? Some of them had a little bit of this going on, yeah right? A little bit, hips rotated under, yeah. Okay. Let's look again. Let's see if we can see it. Ready? Same thing. One at a time. ทีละคนครับเหมือนเดิมทีละคน รถข้างหน้านี่ตะคิวจะขึ้นแล้วนี่ พี่เอาดีพี่ก็ใส่ดิเขาจะวิ่งหนังหรอนี่คุณอย่าถ่ายวิดีโอถ่ายตากล้องนะ Next.
lean forward kind of gives you some momentum, going using gravity to pull you forward. Okay, ready? My body is okay, but his head forward. What do you see? I kind of saw this much angle Yeah. and his head down. Yeah, his head down a little bit, but his body is okay. His body was okay. Yeah. Okay, I saw his body like this. Not okay. Oh, not okay. Too much like. He looked like a sprinter Yeah. coming out of the blocks and taking his first few strides before he gets up into running position. Right? He stayed down there the whole How time. many degrees should be for the angle? the best About 2 or 3. Oh, Two or just 2 three. or 3, not much. Okay. Okay. Okay, you're being very precise in your looking. I try to follow you precise. You are. He started off, he had too much of a lean. That could have been him just trying to accelerate. Right? Then he got to about here, right, Cole? Yes. And he went up to a good position, just slightly forward. Right? Okay, here we go. A little lean of the upper body, right? Yeah, too much. And if you're leaning upper body when you're running, you have to hold all of this weight up against gravity. So your back does a lot of work it doesn't need to do. So it needs to stand up more so she doesn't have to use all those muscles. It's a compensation, right? So he have a knee injury, so it's just Well, that's what I was compensation. looking for because he has that knee injury. I was wondering if her technique might change because of it. But I don't think that's the reason. Because if she would stand up straight, it would take less force. It would take more force off her knee. Right? Let's go back in. โอเคครับ กด3ข้อครับ It's not always easy to perform in front of others when we're being critical of you. Okay? But it was for a good cause. So thanks again. Again, what we were looking for and what I was teaching, 3 rules for running. And if you get these, then you don't have to worry about anything else because that will come naturally. นี่ก็คือก็ทบทวนนะก็คือกฎ3ข้อที่เขาบอกเนี่ยถ้าสมมติว่าเราทำได้ตามนั้นนะก็คือเราก็เรียกว่า running ที่ดีอะครับก็ท่าทางที่ถูกต้องนะครับแล้วก็จะไม่เกิดปัญหา injury ต่างๆ So what we saw, landing on the toes. From the very beginning, we saw Nut landing on his toes. What about the others? They have a toe running at the มี beginning. มีคนอื่นอีกไหมครับนอกจากนั้นที่เป็นลงด้วยปลายเท้าโท Yeah, Ack was pretty much on his toes the whole time. And some of you would start on your toes and then go to flat, or start flat, go to toes. But the majority were landing on a flat foot. เขาบอกว่าส่วนใหญ่ เราจะรันก็คือด้วยฝ่าเท้านะหรือทั้งฝ่าเท้าเป็นฝ่าเท้าของกลุ่มพวกเรานะ แต่ว่าที่ถูกก็คือต้องรันด้วยปลายเท้าวิ่งด้วยปลายเท้าลงด้วยปลายเท้า Now none of you were landing on your heels. ก็ไม่มีใครที่ลงด้วยส้นเท้านะครับ Which is probably the most common way to land. I was here for the half marathon on Sunday, and I got a chance to watch the runners. And most of them were landing on their heels first. There's very few of them that are landing on the ball of their foot. อันนี้ก็เขาก็ได้มีโอกาสที่ดูแข่งขันมาราธอนนะส่วนใหญ่แล้วนักวิ่งก็คือมาราธอนจะก็
เขาเรียกว่าจะลงด้วยส้นเท้านะครับส่วนใหญ่นะครับ Why do you think Nike has a lot to do with that? Why is Nike causing all those runners to land on their heels? ก็อันนี้ก็คือเป็นคำถามนะก็คือที่เขาถามไหม So they make very thick heel support. So actually, but position normally if you use a barefoot, they're gonna start with the toe anyway, right? But that's what I guess. Yeah, the natural running position is on the toes. And if you watch native runners, such as the Kenyans, who we're all very familiar with, or the Tarahumara Indians from Mexico, who are natural endurance runners, you will see them landing on their toes, landing on the ball of their foot. Because if you land on the heel of your foot, it's going to hurt. Right? Well, Nike said, we're going to give you an opportunity to screw up your running. We're going to make this really thick heel and we're going to sell that. อันนี้ก็เป็นที่มานะว่าทำให้ไนกี้ก็คือขายดีนะก็คือเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนักวิ่งมาราธอนส่วนใหญ่แล้วก็คือจะลงด้วยส้นเท้าก็คือนักวิ่งแชมเปี้ยนจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะลงด้วยพวกเคนยาต่างๆก็จะลงด้วยปลายเท้านะฮะตรงนั้น And when people start running on their heels, some other anatomical differences show up that you wouldn't ever see if you ran on your toes. อันนี้มันก็เกี่ยวข้องกับทางด้านวิวัฒนศาสตร์นะก็คือจะทำให้ลักษณะก็คือมันผิดปกติไปนะ They make running shoes for people who pronate and supinate, as well as neutral runners. Are you familiar with those terms? ก็ มันมี3คำก็คือ neutral นะ supinate แล้วก็ pronation นะฮะก็ถามว่าเราเข้าใจ3คำนี้ไหม If this is my leg and foot, someone who lands with the inside of their foot first, okay? What's that called? อันนี้ที่ลงด้วยด้านข้างด้านในนะ Eversion, that's but when we're talking about position of the ankle, okay, we call that pronation. And if someone lands on the outside, แล้วลงด้วยข้างเท้าด้านนอกนะก็เป็น supination. Okay. If someone lands foot or flat, แล้ว shoe companies call that เป็นฝ่าเท้าก็คือ So, I'm sorry. Go ahead. So you might have looked for shoes and says, well, what kind of runner are you? Are you a neutral runner, or a supinator, or a pronator? Because we have shoes to fix those, and we will charge you how much? $150, which is like 5,000 baht for these shoes. ปัจจุบันมันก็จะมีรองเท้าที่ทำขึ้นมาสำหรับคนที่มีปัญหาพวกนี้ก็คือการ supination pronation ก็คือเราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไปอีกนะก็คือราคาสูงขึ้นอีกนิดนึง But if you land on your toes, you don't have to worry about that because there's no such thing as supination, pronation, neutral. Everyone lands perfectly. It was the shoe companies that sold us the idea that we should land on our heels, and then we will sell you specialty shoes based upon how you do land on your heels. When in reality, we should be landing on the balls the whole time. ก็คืออย่างที่เขาบอกก็คือดีที่สุดก็คือว่าถ้าเราลงด้วยปลายเท้าเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีรองเท้าแพงๆนะฮะเพราะว่ามันถูกต้องที่สุดดีที่สุดและ absorb แรงได้มากที่สุดนะฮะแต่ว่าก็คือ Nike ที่เขาขายได้ก็คือเขาพยายามที่จะเหมือนกับว่าให้ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลที่ผิดๆนะฮะว่าควรจะลงด้วยส้นเท้านะฮะมันก็เพื่อจะขายของ ที่อ่านไว้เมื่อกี้เราไปเลยแต่คนฟ้อง So when I'm looking for a running shoe, okay, all I'm looking for is something that's going to be able to provide just a little cushion on my forefoot, under my toe. Okay?
That's all I'm looking for. The rest of the stuff I It's don't not need, yeah and I don't need to pay for. เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราวิ่งลงด้วยปลายเท้าอยู่แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อไอ้รองเท้าที่แบบว่าส้นหนาๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรก็คือเราอาจจะเลือกรองเท้าที่มันมีที่บริเวณของปลายเท้าที่มันหนาขึ้นมานิดนึงนะแต่ว่าไอ้ที่ส้นเท้าเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าเราไม่ได้ลงตรงนั้นเราลงปลายเท้าอยู่แล้ว This is an interesting picture of two extremely talented ultra distance runners. The guy on the right, his name is Scott Jurek, and he has won our Western States 100, which is a 100-mile race, okay, in Grand Canyon, something very hot, lots of altitude change, very, very difficult. They used to run this with horses, but then they just changed it to people. So he's a very, very famous and successful distance runner. นี่ก็เขายกตัวอย่างนักวิ่ง2 คนนะคนแรกเนี่ยก็คือเป็นนักวิ่งด้านเนี่ยคนใส่เสื้อสีส้มด้านในนะฮะอันนี้ก็คือเป็นนักวิ่ง100 ไมล์นะฮะก็คือวิ่งแกรนด์แคนยอนนะฮะอันนี้ก็คือเป็นนักวิ่งค่อนข้างมีชื่อเสียงครับ Look what he's landing. Look how he's landing. I mean, extremely heel, right? If he didn't have those shoes on, those big thick soles, how far do you think he could run? Like that. Look at those rocks. ก็จะเห็นได้ว่าคนนี้ส่วนใหญ่ก็คือด้วยส้นเท้านะก็คือมันก็เหมาะกับไอ้รองเท้าที่เขาเลือกใช้เนี่ยมันก็จะมีส้นหนานะ And the runner on the right is again Tarahumara Indian named Adolfo Camara. The Tarahumaras, they have this game they play in which they kick a rock or a stick or a ball down a trail for 100 miles. Then they turn around and they run back home. This might take a couple of days for them. Very experienced distance runners. อันนี้ก็คือเป็นอีกตรงกันข้ามนะก็เป็นนักวิ่งนะอันนี้จากอินเดียใช่ไหมฮะที่เขาก็รันก็คืออาจจะลงด้วยไม่รู้ neutral it's a neutral or it's a like a What is Adolfo landing on? What part of his foot? Yeah, his foot's a bit, it looks pronated, right? But when he lands, it's going to be all on the ball of his foot. โอเคอันนี้ก็คือปลายเท้านะฮะก็มี pronation นิดหน่อยนะ This guy didn't grow up with Nike shoes. This guy grew up with Nike shoes. ก็คือคนที่ลงด้วยส้นเท้าเนี่ยก็คือ Nike นะฮะก็คือยี่ห้อ Nike. This is Adolfo's shoes that he runs his marathons in. Okay? It's basically a tire, an old tire that he's cut out, and then put some leather straps on it to hold it onto his foot. Okay? There's no cushioning there. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะอันนี้ก็คือยางรถยนต์เอามาตัดนะฮะก็คือทำเป็นชูก็คือไม่มีเขาเรียกไม่มี cushion ที่บริเวณของส้นเท้า So the only way he can cushion his footfalls is by using the muscles in his ankle, in his foot, in his knee, and his hips. And that's what he does. He doesn't depend upon the shoe to do that for him. เพราะฉะนั้นคนนี้ก็เขาเพราะว่าเนื่องจากรองเท้าเขาไม่มี cushion เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะลงด้วยปลายเท้าซึ่งมันจะช่วย absorb แรงนะ You see the guy on the right, okay? He's pretty famous in that he's won our Boston Marathon, one of the oldest marathons in the world. He won it 7 times. And you see the type of footwear he's wearing. Okay? Looks like a ballet slipper. No cushion whatsoever. อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนักวิ่งเนี่ยชนะ7 ครั้งนะบอสตันมาราธอนก็คือจะสังเกตเห็นพื้นรองเท้าเขาเนี่ยบางมากนะครับ It might be hard to see there, but he's actually landing on his foot, almost flat, but he does land with the heel slightly elevated, so he can use his foot and ankle to absorb the forces. But this is the footwear of every good runner before Nike came along. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะของ
ของรองเท้านะก็คืออย่างที่บอกก็คือว่ามันไม่ต้องการอะไรถ้าสมมตินักวิ่งสามารถที่จะลงที่บริเวณปลายเท้าเพราะว่าเท้าแล้วก็ในส่วนของข้อเท้ามันจะช่วยอับซอร์บแรงนะเพราะนั้นก็คือไม่จำเป็นต้องมีไนกี้ It kind of looked like Nan's sprinting spikes, right? Your spikes, you have all the spikes in the toe, and your heel, there's no cushion at all because you don't land back here. Right? So when you're running, you need to run as if you have no shoes. Okay? The sole of your heel should not wear out. Okay? The front is where you're going to wear because that's where you contact the rug. อันนี้ก็คือเวลาวิ่งก็วิ่งแบบก็คือว่าวิ่งด้วยปลายเท้านะเหมือนแบร์ฟูตเวลาเราวิ่งแบร์ฟูตโดยไม่มีรองเท้าเราส่วนใหญ่เราก็จะใช้ปลายเท้าลง Why didn't I say anything about the arms? Why is that not one of the rules? ทำไมเรายังไม่พูดเขายังไม่พูดถึงในส่วนของไอ้ตัว arm swing นะว่ามันเป็นยังไงมีคอมเมนต์ไหมมี suggestion ไหมว่ามันควรจะเป็นยังไง to rotate the tongue rotation. If you're doing everything else right, the arms are going to do their job naturally. Right? Because the arms and legs oppose each other to keep our trunks relatively straight. So if you see someone swinging their arms like this, you don't say, hey, stop swinging your arms like that. Swing them like this. Why are they swinging their arms like that? อันนี้ก็คือที่ถูกต้องนะก็คือควรปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาก็คือนักวิ่งบางคนเนี่ยก็คือว่าเขาสวิงก็คือวงกว้างนะฮะก็คือแทนที่จะอยู่ข้างลำตัวนะฮะ Why is someone swinging like this? ทำไมก็ถาม Maybe you want to use the arm swing to move and then hip to go, like to move the leg to go because they can move fast, so they use the momentum on the upper lower to help lower hip to move. Okay. She's saying, and this is what sprinters do, right, Nan? Is that they have to have a very powerful arm swing to oppose a very powerful leg drive, right? But you can't make your legs go faster by swinging your arms faster. Okay? The arms just do what the legs tell them to. So if your legs are running like this, your arms are going to be doing that. Right? เพราะฉะนั้นมันจะสัมพันธ์กันนะก็คือแขนเนี่ยที่เขาบอกว่ามันสวิงวงสวิงกว้างเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะพบในพวกสปรินเตอร์เพราะว่าเขาต้องการ power ต้องคานะครับคือต้องการที่จะพุชออกแรงให้เร็วและแรงนะฮะมันก็ทำให้แขนเนี่ยก็คือต้องกว้างขึ้นนะครับโอเคTo test Ronaldo's sprinting ability, Andy has developed a two-part challenge. First, a straight sprint over 25 meters. Then, a 25-meter zigzag sprint, designed to measure speed and agility.
what I want to show you is a video of two runners. One is a professional sprinter. The other is a professional football player. His name is something like Ronaldo or something. I've never heard of it. นี่วิดีโอก็จะแสดงให้ดูก็คือนักวิ่งสองคนอีกคนหนึ่งก็คือเป็นสปรินเตอร์อีกคนหนึ่งก็คือเป็นนักฟุตบอลนะฮะ is biomechanics expert Neil Smith. We want to see the different muscles and the different components that are used in order to find out who's quicker, a sprinter or a footballer. Rodriguez is going to go first. Take him out. This is a sprinter, 200 meters. How can you do now? I got at 3.31 seconds, only. I got quality, different class. It's fast. What do you think Ronaldo will do? Maybe the same, strong, accelerated. You sure? Yeah, I know. Slow motion replays reveal that Rodriguez makes a strong explosive start, reaching top speed in under half the distance. All his movements are in a straight line, very linear, nothing from side to side at all. Everything is moving in front to back directions. No energy is wasted. Rodriguez has a high knee action. This gives him a very long stride length of 2.5 meters. Ronaldo's target to beat is 3.31 seconds. Let's see what he's got. Come here, buddy. Let's get Ronaldo on the blocks. Okay, Neil. Set. Angel, come and join us. What was Ronaldo's time? He's done well indeed. He's got 3.61 seconds. And what was Angel's time? Angel clocked in at 3.31. So 0.3 seconds. 0.3 difference. Quite different class. Considering Angel's class is winner, that's not bad at all. So Ronaldo narrowly lost the straight sprint. On closer analysis, the reasons why are clear. From a sprinter's point of view, Cristiano Ronaldo's technique isn't the best, but then Cristiano Ronaldo's not a sprinter. He's very quick off the mark, but his style is quite different. He has to still think about the sprinting. That's where his head goes back. And if you go like this with your arms, the chances are behind you, your legs will be doing that also. And that means lower knee height. Because of his usual increase in speed and decrease in speed during a game of soccer, his stride length is quite short and quite sharp, quite staccato, and only covers 1.7 meters per stride. In a 90-minute match, Ronaldo will usually cover over 10 kilometers, but very little of that is in straight line sprints. In football, the ability to abruptly change direction is vital, so the zigzag course is designed to replicate what happens in a game. How well do you think you're... เคยดูแล้ว Here we saw Ronaldo with a very poor running technique. Okay. He's one of the world's greatest footballers, but he can't run. You saw his arms going side to side. And if you watched his legs, his knees were crossing over a little bit. And in order for him to stay upright, he had to counterbalance that with his arms. You also saw him a little bit bent over, and he had his head back when he was running. And we said yesterday that if your head isn't in line, you're compromising strength. You can't lift all the weight you can lift if your head's down or if it's back. You can't run as fast as you can if your head is back. อันนี้ก็เป็นปัญหาของโรนลโดอย่างที่เราเขาสาธิตนะครับก็คือเขาก็มีปัญหาก็คือว่าให้ตัวแขนกับขาเนี่ยเขาจะวิ่งแบบ คือไม่ถูกอะท่าทางการวิ่งไม่ถูกต้องก็คือแขนเพราะฉะนั้นขาก็คือวิ่งไขว้กันไปไขว้กันมาทั้งสองข้างมันถึงทำให้แขนเนี่ยเขาต้องสวิงเพื่อเคาน์เตอร์บาลานซ์นะรักษาสมดุลแล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าในส่วนของศีรษะเขาเนี่ยก็คือไม่
ไม่เป็นเส้นตรงนะฮะก็คือไม่สปาไม่เป็นเส้นตรงเพราะฉะนั้นก็จะมีปัญหาเรื่องของ strength เพราะว่าอย่างที่เราเรียนกันว่าถ้าสมมุติว่าถ้าศีรษะมันเอียงไปด้านหลังเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่ากล้ามเนื้อเขาไม่สามารถที่จะออกแรงได้เต็มที่อันนั้นก็ทำให้ strength เขาลดลง He's an example of a runner who was never taught to run. He was so good at football, no one said, hey, you could be better if you would learn how to run. Why would anyone do that? But a smart coach would have brought him to the side every once in a while, every part of his training, and taught him technique. Okay? If I were Ronaldo's coach right now, I would teach him technique. I'm not going to be able to teach him any football, because he's pretty good at that. But the running, he could improve, even though he is very fast. ก็ยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโค้ชเนี่ยสิ่งที่จะช่วยเขาได้เนี่ยก็คือในส่วนของฟุตบอลเนี่ยไม่ต้องไปสอนเขาแล้วทักษะเขาเก่งอยู่แล้วเพียงแต่ว่าไปสอนท่าทางทักษะการวิ่งให้มันถูกต้องเขาก็จะวิ่งได้เร็วกว่านี้นะฮะ If Ronaldo were here right now, I would teach him just like I taught you, and I think he would get the same benefit. ก็คือถ้าเป็นโค้ชเนี่ยก็คือเขาก็จะสอนนะทักษะการวิ่งเหมือนกับที่เขาสอนเราสักครู่เนี่ยที่จอดรถ I want to say something about each of the runners because they didn't get an opportunity to listen when we were discussing it among ourselves. Okay, what we saw none. We were very impressed with your technique. Nut. He landed on the ball of his foot. He was almost, we couldn't even hear him. He was like a leopard in the forest. And he landed with his foot almost under his center of gravity, maybe 2 or 3 centimeters forward. ยกตัวอย่างนะฮะที่เมื่อกี้ที่เราลงไปดูกันนะฮะก็คือค่อนข้างที่จะถูกต้องที่สุดนะดีที่สุด perfect นะครับ The one thing he could improve upon was his overall body lean. He leaned a little bit forward, too far forward, and he had his head down when he ran. Right? อันหนึ่งที่จะช่วยได้นะทำให้วิ่งเร็วก็คืออย่างที่บอกก็คือส่วนบนของร่างกายเนี่ยก็คือว่ามันเอียงไปด้านหน้ามากไปนิดนึงนะศีรษะก็คือทำให้เพราะนั้นก็แก้ไขได้ก็คือประมาณ 1-2 องศา Ack was very quiet. He landed on the balls of his foot on each trial. His foot was a little bit out in front sometimes, right? Maybe 5-7 centimeters. And he had a little bit of lean when he starts to run, but we suggested that was probably because he was trying to accelerate. And you lean over when you accelerate, and then you come up into a more vertical position when you get to your running speed. ชื่อก็คือเปรียบเทียบกับ push-ups เปรียบเทียบกับอ่างนะฮะก็คืออัดก็คือเขาเนี่ยก็คือในช่วงออกตัวเนี่ยเขาก็คือเขาจะลีนไปข้างหน้าเพราะว่าเขาต้องการ accelerate นะครับหรือความเร่งแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยก็คือตัวเขาก็จะเป็นเส้นตรงก็คือเป็น straight line มากขึ้นนะครับอันนี้ก็แต่ว่าอย่างไรก็ตามไอ้จุดที่เขาลงนะฮะก็คือปลายเท้าเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะลงด้านหน้าในส่วนของ CG เป็นนิดนึงนะฮะมาก Now I asked Paul to run for us because she has some knee problems. Okay? I wanted to see if that causes any changes in her running technique. And what we saw when she first ran across, she landed on her flat foot and a little bit on the heel, just a little. When she ran the next time, she went up onto the balls of her foot and her technique changed almost 100%. When you ran flat, it looked very uncomfortable. When you landed on the balls of your feet, you looked very good. You looked like you were able to absorb shock a lot better. Was she upright? She had a little bit of this going on, right? Said that she's leaning over, and so
gravity is pulling her trunk down, and to oppose that, she's got to use her back or her butt to keep up. So she used a lot of extra energy to keep herself upright when she was leaning. If she had just stood up, it would have been a lot easier. So all I would tell you is do what you did, run on the balls. That was great, and you stayed underneath your center of gravity. But if you stand up more, you'd be as fast as Nan. Pan, right? Pan? Yeah. I did my push-up. One. Like most, all the rest anyway, Pan landed flat-footed, right? Initially. That's his normal technique, run flat-footed. And he also extended his foot out in front a little bit more than the others. Maybe had as much as 10 centimeters out in front of his body. So he said when he has that forward landing, there's a braking force with each step. So he could be a lot faster if he would remove that braking force with putting his foot underneath his center of gravity. ตอนนี้แผนนี้ก็คือ breaking 3 โรกด3 ข้อเลยนะ ก็คือข้อแรกก็คือผิดก็คือลงไป flat road นะฮะข้อที่2ก็คือลงแล้วก็คือเหมือนกับว่าก้าวก็คือเกิน 2-3 เซนในแนวของ CG นะฮะแล้วก็ข้อที่3ก็คืออะไรฮะตัวลำตัวนะฮะก็เอียงไปด้านหน้า default อันนี้ไม่เป็นไรเราเรียนรู้กันนะครับ Now when we asked him to land on the ball of his foot, all of those problems went away. You no longer had a braking force, your foot was underneath, you were pretty much straight up and down. Okay. We said that maybe you could have a little total body lean. Okay. You were more straight. Other than that, that was a pretty good technique when he went up on the balls. โอเคก็ปรับเปลี่ยน ได้นะครับ Prof, do you run much? You don't do much running, right? He didn't look like he was having a lot of fun. But believe it or not, you had very, very good technique. Okay? You're not natural. Yeah, it's natural. You're not used to running. It was obvious. You didn't have all the motor units working and coordinated at the same time. But when you landed on the ball of your foot, underneath your center of gravity, and you kept a pretty straight upper body lean, or total body lean. So I was impressed with that. Who else? Q. He landed pretty flat, didn't he? We asked him to go up on a ball of his foot, and again, it brought his foot under the center of gravity. Okay. So he didn't have the braking force. And when he was landing with the foot in front, he would have a little backward lean. When he landed underneath, he went to a forward lean. So just those 2 instructions, the first 2, corrected his whole running style. Is that everyone, I think? That's it. So, want to take a break? It's already 11. We need a break? Yeah. Want to take a break? Okay. 15 minutes. 10 minutes. 10 minutes. Just 10 minutes. Yeah, but just only 10 minutes. Questioning that running technique. I want to emphasize that what we were teaching, those 3 rules, are for straight line running. Okay. Ronaldo doesn't do a lot of straight line running. If he's not running sideways, he's walking. So keep that in mind. If you have instance where you're running in straight line, that's the technique you need to be using. If you're accelerating or decelerating, those angles are going to change. If I wanted to stop, I'm going to lean back and I'm going to land on my heels. โอเคก็กฎ3 ข้อที่เขาบอกสักครู่เนี่ยก็คือว่ามันใช้สำหรับคือ
คือวิ่งทางตรงนะเราจะสังเกตเห็นว่าที่เขามีวิดีโอเปรียบเทียบระหว่าง2คนเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าโรนัลโดเนี่ยส่วนใหญ่การความเร็วที่เขาใช้เนี่ยไม่ได้ใช้ทางตรงอย่างเดียวก็จะวิ่งเกมของฟุตบอลนะฮะมี agility zigzag นะเปลี่ยนทิศทางด้วยเพราะฉะนั้น3ข้อเนี่ยก็คือใช้สำหรับทางตรงแล้วแน่นอนอีกอันหนึ่งก็คือว่าไอลักษณะของแกนของลำตัวเนี่ยที่ว่าเราบอกว่าเป็นเส้นตรงเนี่ยก็คือว่ามันขึ้นอยู่กับความเร็วด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือถ้าเป็นในช่วง accelerate เนี่ยแน่นอนก็คือว่าเราต้อง lean forward นิดนึงแต่ว่าในช่วง decelerate ก็คือช่วงที่จะเข้าเส้นชัยเราก็อาจจะต้อง lean backward นิดนึงนะอันนี้ขึ้นอยู่กับความเร็ว speed ตรงนั้นด้วย Let me have you stand up, find a little space where you can jump into the air. You're not doing too well? It's okay. ถ้าทำอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นต้องใส่กีฬามา Now all of you are going to be very, very good at this. You're going to be very good at this because you're athletic. Okay? But not everyone is. And not every one of your students is going to be good either. Okay? So it might be something you have to teach. What I want you to do is to get into a position. You choose the position that allows you to jump as high as you can into the air when I say go. Right? โอเคนี่ก็กระโดดนะฮะก็คือท่าทางไหนก็ได้ให้สูงที่สุดนะครับแล้วก็ให้สัญญาณกระโดดระวังโต๊ะขาเขามองหมดนะกระโดดOkay. All right. Ready? Okay. Go. Wait. Go. Sorry. I'll go. We can all say go. Okay. I want to see who is the fastest, right? Who can get up into the air the fastest, right? So we're ready. Get in position. Ready? Are you ready? Ready. You don't look ready. Yeah, I'm ready. I'm ready. Go. This is what I saw. If everyone is ready to go, we all should kind of leave the earth at the same time, right? Yeah. Okay. Ready? Ready. Oh, go! Better. Ready? Go! Are you okay? Okay. When you start, where is your weight? Is it on your ball of your foot? Is it on the flat? Is it on the heel? ต้องถามว่าก่อนที่จะกระโดดเนี่ยน้ำหนักตัวมันควรจะอยู่ที่ส่วนไหนของเท้า So there are different answers right now. So toe and some of you were on your heels, other were on your toes. Ready? Go! This is confusing. I don't know how you did that. Man started, started on his heels and he jumped off his heels. Many times when we're watching an athlete, we'll say, they got caught on their heels. ส่วนใหญ่แล้วที่ประสบการณ์ ของเขาที่เขาเห็นมาก็คือนักกีฬาส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก่อนกระโดดเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำหนักตัวลงที่ส้นเท้านะครับ
if I'm standing up like this on my heels, เทน้ำหนักไปข้างหน้าแล้วมันลงเทไม่ได้ยกเว้นว่าแล้วก็ it's going to be very slow jump because I got to get into jumping position and then I got to go up. So if we start on our heels, we're already starting behind. ก็คือถ้าเราทิ้งน้ำหนักลงไปที่ส้นเท้าเนี่ยมันก็จะเสียเวลานะในการที่เราจะกลับเข้ามาสู่จังหวะเริ่มต้นใหม่เพราะนั้นก็คือเราก็กระโดดได้ไม่สูงครับ Let's try it this for one. Okay, one more. When I say go, I want you to go to your right. จะเตะกันนะ So when I say go, you're going to take a step to the right. โหสเต็ปเลย มาเตะมาถีบคนข้าง อยากไปทางด้านซ้ายนะหันหน้าทางเดียวกันเนี่ย ไม่ขวา เนี่ยหันหน้ามาแล้วนี่ขยับไม่ได้สเต็ปไปทางเดียวกัน You're not going left or right because it's going to be different. You're going that way. That way เขาบอกว่า โอเคไปทางด้านหน้าเปลี่ยนไปแล้ว ไปทางด้านนี้ ไปทางด้านนี้ไปด้านนี้นะครับไปด้านนี้ไปด้านทางเดียวกันด้านนี้ครับด้านนี้ So you should have room, right? Without running into your friend. One step. One step. Just one step. Okay? You ready? You in position? Go! Ready? Stay right there. Don't move. Stay right there. Don't move. Where is your weight? Are you on your toes or on your heels? Toe. Is everyone on their toes? I saw Co on your heel. Co? Weren't you on your heel? Oh. นั่งอยู่ปลายเท้า Ready? Go! Ready? Go! นักกีฬาต้องควายด้วย Okay. This time, you're going to get in position, and I'm either going to tell you jump or go. So you got to be ready for either one. ก็คือจ้าบกับไปทางด้าน I want to see who's the quickest. ไปฟังคำสั่ง This is a contest. Winner gets a gold medal. Ready? Go! ได้อยู่ This is what Paul did. He goes for pen. He goes up, and then he goes over. Ready? Ready? พร้อมครับ Up. Should I just point? Would that be easier? Ready? Up. Just voice. voice เสียง เอาเสียงครับเอาเสียง Up or out? Okay, up. Ready. Up. Ready. Up. Ready. Out. เอาไม่ใช่โกตอนแรกใช้โกเนี่ย That was slow. You guys are slow. Ready. Up. เอาไงอัพกับเอา Elbows out when ตอนแรกใช้โกเลยเป็นเอา Ready. What's your position? Are you flat-footed? Are you on the balls of your feet?
That looks flat-footed. Are you on the balls of your feet? ยกไปครับยกส้นยกส้นก่อน There you go. Are you flat-footed? You ready? Are you ready? ไม่ต้องสูงนะให้แค่รู้สึกเหมือนแบบแค่ไปข้างหน้าเดียว เบสิก อาจารย์แอมโอเคไหม ไปคิวขึ้นแล้วนะ เข้าใจอารมณ์เมื่อวานเขาประมาณนี้เลย Ready? Up! Okay, you can sit down. What we call that is ready position, right? Or athletic position. What does that remind you of? What fundamental movement is getting into ready position? Is it a plank? Is it a lunge? What is it? Do you not know, or you just don't want to tell me? I've had two people give me answers. ใครตัวแทน สองคนนะก็คือว่า ready position. You want to know the ready position? If I'm here, I'm just waiting. Then I get into a ready position. What fundamental movement did I do? Okay, weight on your toe. Weight on your toe. We have 6 fundamental movements. Okay. Push up. Yeah, this is a squat, right? Except you want to be ready to move. If I'm doing a squat and I want to hold a heavy weight, I've got to have a flat foot so I can distribute the weight, and so I'll be very stable. But if I want to be able to move, I've got to move to my toes when I do that squat. อันนี้ก็คือถ้าเขาเรียกว่าถ้าพร้อมเตรียมพร้อมนะฮะก่อนที่จะเริ่มการเคลื่อนไหวในนักกีฬาส่วนใหญ่ก็คือให้น้ำหนักลงที่ปลายเท้านะก็คือในท่าของท่าสควอตนะครับแต่น้ำหนักอยู่ที่ส่วนของปลายเท้า So this should be, you should go up on your toes, and all of you did this. Okay, finally, you all did this because you realize if I want to move quickly, I've got to be in a ready position. I need to be up on my toes, ready to go. ดังนั้นทุกครั้งก่อนที่จะปฏิบัติทักษะทางเคลื่อนไหวเนี่ยก็คือต้องอยู่ในท่าเตรียมพร้อมก่อนทุกครั้ง Ek, could you come here? This is a world-class ready position. Okay. Can you show them the position that you get in your ready position? Okay. Turn sideways here. He's got up. He's up on his toes. He's got his knees over top his feet. He's got, give him my stick. Okay. No, almost. It has a little bit up. 1, 2, 3. Curve, curve. Okay. In a perfect squat. And when you're in that position, you're ready to go side to side. You're ready to go up. You're ready for anything. So the fundamental position that draws from is the squat. And if you have people sitting like this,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 
fix it. เพราะฉะนั้นถ้าเตรียมพร้อมก็มาจากท่าสควอตนะครับพื้นฐานก่อนที่จะเริ่มการเคลื่อนไหว Why is this a good position for sprinting, for going forward? Why is this a good position? I might even have a foot back. What'd you say too? Yeah. I'm already leaning forward, right? So when I lift this leg up, what's going to happen to me? If I lift up this leg, what's going to happen? I'm going to fall, right? And that falling helps me go forward. So when I'm in this position, I'm ready to go forward. I have my feet in position to go sideways. I'm also in position to jump up, right? All based upon that squat position. And that's something we normally don't teach. We don't teach the ready position. Teach ready position, go into a quarter squat, go up on your toes. You're ready. อันนี้ก็คือสิ่งที่ส่วนใหญ่เราละเลยนะก็คือท่าเตรียมพร้อมเพราะว่าเขาบอกว่าท่าเตรียมพร้อมเนี่ยมันใช้สำหรับทุกการเคลื่อนไหวก่อนที่จะเริ่มการเคลื่อนไหวไม่ว่าจัมป์ไม่ว่าเคลื่อนไหวเป็นทางด้านข้างนะก็คือต้องเริ่มต้นที่ท่าสควอตนะก็คือ ready position And how about the position that you taught yesterday? Like you stand head, shoulder, and one up with the ankle. Like what we prepare for which movement or just for standing? That's for all. Just as I showed with that, when he was in this position, he had a spine in line. 3 points touching, 2 curves. So he stands with spine in line and shoulders, hips packed. Then he squats, shoulders and hips are still packed, and he still has spine in line when he leans over. So 3 points should be in line or in alignment. Yeah, come here. Sideways. Turn around sideways. There you go. This is a curved stick, so it doesn't work real well. 1, 2, 3, right? Spine in line. Now get into a ready position. Sorry. And when you stand there, you still have 1, 2, 3. Your spine is still in line. Okay. Trunk rotation is another fundamental movement. We really don't want to do much flexion and extension of the spine. Our muscles in the back that extend our back are not designed for that. They're not strong enough for that. So we try to keep those discs from being compressed one way or the other. But a rotation movement is a fundamental one that we should do and know how to do. อันนี้ทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานอีกอันหนึ่งก็คือเป็นการหมุนนะครับก็ลำตัวทั้ง rotation. So if this is my disc, okay, when I rotate my trunk, okay, the discs kind of are twisted, but they're not pinched. They're designed to twist, but not to be pinched. So when I do this, I don't put my spine, my disc at any risk. Totally healthy. ก็อย่างที่เราเรียนกันเมื่อวานนะฮะอันนี้ก็คือว่าถ้าเป็นท่าextension แล้วก็ในส่วนของ flexion เนี่ยมันก็อาจจะมีส่วนก็คือ compression ของดิดแต่ว่าในส่วนของ rotation เนี่ยมันก็จะไม่มีผลเพราะว่าดิดเนี่ยมันก็จะเคลื่อนเพราะว่านั้นไม่เสี่ยงที่จะทำให้เกิดดิด injury. When I do twist my spine, it does cause a little bit of stretch on the disc, just a little. Now the most dangerous thing you can do for your spine is to rotate and then bend. Because that causes the disc to be stretched and then squeezed.
And you'll find people hurting their back all the time by trying to lift something while their trunk is rotated. That is a guaranteed risk for rupturing your disc. อันนี้อันหนึ่งที่เป็นข้อควรระวังก็คือว่าปกติแล้วถ้าเราหมุนลำตัวอย่างเดียวเนี่ยมันไม่มีปัญหาอะไรก็คืออย่างที่บอกเพราะว่าไอ้ตัวเราดีไซน์มาอย่างนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราหมุนลำตัวเอี้ยวลำตัวแล้วมีน้ำหนักเรายกน้ำหนักด้วยเนี่ยมันก็จะทำให้ไอ้ตัวเกิด compression ที่บริเวณของไอ้หมอนรองกระดูกนั่นก็อาจจะเกิด injury ได้ Now I've been using the example of a baseball pitcher to talk about the core muscles. In order to pitch a baseball very fast, you have to rotate the trunk. Okay? You're going to begin by pushing off the back leg, and then you're going to twist the trunk, okay, to transfer the force of the legs into the upper body. And then once you've released the ball, you'll see flexion at the hip. But in no time is a baseball pitcher ever going to bend to the side. They're going to rotate the trunk, and when they lean over at the end, it's at the hip. เพราะนั้นก็คือยกตัวอย่างในส่วนของไอ้นักที่นักซอฟต์บอลหรือเบสบอลที่กว้างรูปนะครับก็คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ไอ้ trunk rotation นะฮะก็คือแล้วก็ตามด้วยหลังจากที่ส่งแรงผ่านจากเท้าแล้วก็ผ่านลำตัวแล้วไปที่แขนแล้วเนี่ยเมื่อลูกหลุดไปแล้วเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะตามด้วย hip flexion ไม่ใช่เป็นลักษณะเป็นเขาเรียกว่าเป็นlean ไปอีกด้านหนึ่งของลำตัว So you might see people doing this exercise. Have you ever seen that? I think they're trying to stretch their sides for some reason. Okay. Would you have people doing that? Is that a good idea? No, you don't want people doing this. Okay? You're putting the spine under pressure. Okay, so you have the disc being pinched to the side, and then you're putting the whole weight of your upper body pushing down against that to even pinch it even more. So doing this type of exercise is not healthy at all. อันนั้นก็คือท่าที่เรา มักจะทำกันนะก็คือท่า warm up หรือว่าท่า stretching เนี่ยก็คือโดยการเบนก็คือปิดลำตัวไปด้านข้างนะก็คือว่าอันนี้ไม่สมควรทำนะเพราะว่ามันก็จะไปกดไอ้ตัวไอ้ของไอ้หมอนรองกระดูกครับก็คือทำให้โอกาสเสี่ยงที่จะเกิด injury ได้ง่ายเพราะน้ำหนักตัวมันลงในด้านที่เราเอ็นไปด้านนั้นนะครับ And when in sport do you see this movement? When do you see that kind of movement in any sport? เขาถามว่า goalkeeper? Maybe, yeah. But it's not something that we see very often. Even a goalkeeper is going to still have a pretty straight line. Because if he would try to do that, he wouldn't be a goalkeeper for very long. He'd be a bench warmer. And once again, I'd say, don't practice things that you never do. Now, a lot of people say, well, I'm just warming up. I'm using this as a warm-up. Warm up for what? We'll talk about this tomorrow, I think, when we talk about warm-ups. But you don't warm up with doing things you don't do in real life. ตอนนี้ก็คือที่บอกเป็นข้อควรระวังนะก็คือไม่ควรจะใช้นะท่านี้นะในการวอร์มอัพ Okay, I want everyone to stand up. Find some space. You need some room. You need this much room. หาพื้นที่นะรอบตัวช่วงไหล่ครับ Okay, there's an exercise that many people use to warm up. Okay, it's called the wood chop. Have you heard that term?
basically say start like this. Then I want you to go and touch your toe with your right hand. Come up and touch your toe with the left. Okay? I'm not going to do it, but I'm going to have you do it. Okay. Ready? One. Two. 3. 4. 5. 6. 7. No, count. What? Jet. Wow. Siete. Okay. How many of you touched your toe? How many were able to touch their toe each time? Did everybody touch your toe? กี่คนครับกี่คนที่สามารถแตะปลายเท้าได้ Ask them if everyone touched their toe. กี่คนครับกี่คนที่แตะปลายเท้าได้ทุกครั้งที่ก้มไปแตะ Here's an example in which we used an outcome instead of a process. The outcome was to touch our toes no matter what. Right? Just touch your toe. That's what we want. Okay? But I'm going to argue that many of you, if you did it safely, can't touch your toe. Okay? Basically, this is the exercise. You're going to do a hip hinge. Then you're going to do a trunk rotation to touch your toe. Look at me. Okay? This is as far as I can go. Okay? It's way down there. Okay? Hip flexion, hip rotation, trunk rotation. Trunk rotation. I don't have enough flexibility to be able to actually touch my toes while keeping my trunk in line. Yeah. เพราะฉะนั้นคนที่ ที่สามารถแตะได้เนี่ยก็คือผิด คือท่าที่ถูกต้องตามหลักแล้วมันไม่ควรจะสามารถถึงได้นะฮะก็ head friction ก่อนนะฮะก็คือ Take a look at mine. Okay, she has enough flexibility to do this. Okay, so if you look at her spine, it's in line except she's rotated. Okay, come back up. Go again, the other side. And so the whole time, her spine is in line. Right? So she can actually do this exercise. Now look at Ack. Okay, he starts off hip flexion as far as you can. Oh, wait, go as far as you can. Go as far as you can. Okay, now rotate your trunk. Where's your toe? Okay. Right. Heck, can you do it? You see? Okay, thank you. Did you see what he did? Did you see what he did? What did he do? Watch again. Is his spine in line? Is his spine in line? The whole time. You see it? He started like this, okay? And he kept his spine in line. But the only way he can touch his toe if he bends his knee. Okay? But that's fine. Right? He's doing the trunk rotation, keeping spine in line, and is getting the last range of motion by bending the knees. Okay? So he did it safely, but it was a modification. Right?
he modified the exercise so he could do it safely. เพราะฉะนั้นก็คือเป็นท่าที่เราจะประยุกต์ก็คือแทนที่เราจะต้องเอื้อมไปแตะให้ถึงเราก็อาจจะใช้ย่อเข่าช่วยเพื่อให้มันแตะได้ถึงปลายเท้าแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าแนวของกระดูกสันหลังก็คือต้องเป็นเส้นตรงนะศีรษะกระดูกสันหลัง2 เคิร์ฟนะฮะแล้วก็No. ต้องแตะ No. แค่ไหนแค่นั้น ถ้าอยากให้ได้ก็ย่อมาดิ Ready? No. หนึ่ง Song. 3. 10. 5. 6. 7. 8. ถึงได้ ก็ถ้าอยากให้ได้ก็ย่อแค่นั้น แล้วแต่ Okay. ถ้าอยาก You can sit down. Thank you. Don't hurt this much. When you did it after you had the instruction, everyone did a safe exercise. Okay? When we just worry about our outcomes and say, touch your toe, we could run into trouble. Okay? But when we talked about keeping the spine in line, then everyone could actually do that. We could stretch get our little bit of side stretch, okay, with that exercise. But it requires instruction. People don't do this naturally. เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเน้นตั้งแต่วันแรกก็คือว่าเราอย่าไปหวังเอาพูดอย่างเดียวก็คือว่าทุกคนจะต้องทำให้ได้แต่ว่าเขาเน้น process ก็คือท่าทางต้องถูกต้องก่อนนะฮะ Now there's the core muscle is made up of 4 muscles, right? We have the rectus abdominis, which is our 6-pack. Then we got the transverse abdominis, which is the most interior. That goes all the way around to the spine. Creates a little girdle, or looks like a weightlifting belt. Then we have our obliques. Right? The rotation is primarily the obliques. Okay? The transverse abdominis and the rectus abdominis, those primarily are used to stabilize the spine. ก็คือตัวที่ทำหน้าที่ก็คือหมุนนะในส่วนของtrunk rotation จริงๆก็คือในส่วนของ oblique มันมี internal external oblique แต่ว่าในส่วนที่เป็น transverse abdominis กับไอ้ rectus abdominis เนี่ยก็คือแค่ทำให้มัน stable spine มัน stable ก็คือมั่นคงเท่านั้น What's the predominant plane in which we do the trunk rotation? เป็น transverse horizontal transverse plane. And here's an example that if you're rotating your trunk, okay, and it's not in the transverse plane, you're doing something wrong. You're increasing your chance of injury. เพราะฉะนั้นก็คือตาม anatomical position เนี่ยก็คือถ้าเราทำไอ้ trunk rotation ที่ถูกเนี่ยมันควรจะอยู่ใน plane ก็คือเป็น transverse plane นะก็คือ For example, if I do this motion, what planes am I moving in? Transverse and also frontal plane. Transverse and sagittal plane. Yes, sagittal. Right? But it always starts from anatomical position. I'm good when I'm only working in transverse. But if I go into sagittal, or if I go into frontal, then my discs are at risk. เพราะนั้นก็ที่บอกก็คืออันนี้มันดีไซน์สำหรับในส่วนของไอ้ตัว transverse plane เพราะนั้นถ้าเราไปทำก็คือ movement ก็คือในเพลนหรือระนาบอื่นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดบาดเจ็บได้ง่ายโดยเฉพาะในส่วนของ monologic spine. Fine. Could I use you? And when you're not using it in the transverse plane, if you're into the sagittal or if you're in the frontal plane, you reduce your ability to exert force. Okay? I'm going to ask Mai to get into her final position in which she's touching her toe. Okay? And then I'm going to push against her back
And I want her to stand back up. Can you stand up? Go ahead. Go ahead. Good. Thank you. Well, that was difficult, but she was able to push pretty hard against my hand. If she was in a sagittal plane and she tried to push, what happens to her discs? They get pinched. Okay? So she was totally safe that whole time. I wasn't worried about hurting her because all she was doing was doing some trunk extension. Okay? If she would have bent her back and I would have pushed on her, I would have been afraid to hurt her. But I'm not afraid to hurt you. Thank you. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะที่เขาบอกว่าก็คืออย่างที่บอกก็คือท่าเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือว่าเนื่องจากไอ้ตัวลำตัวของเราเนี่ยไม่อยู่ใน touch rate plane เพราะฉะนั้นความสามารถในการที่จะอะไรฮะออกแรงเนี่ยมันก็จะลดลงแล้วก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ Okay, the last fundamental movement is the hip hinge. The hip hinge is the most powerful movement that we do. When I jump into the air, okay, I'm going to be in this position, and then I'm going to hinge my hips to get into the air. And that movement is the most powerful position that we as humans can do. อันนี้ก็การเคลื่อนไหวพื้นฐานนะอันสุดท้ายก็คือเป็นฮิปพินภาษาไทยงอสะโพกบันพับนะฮะก็เป็นลักษณะนั้นก็คือท่าดูท่าประมาณนั้นนะเป็นลักษณะคล้ายๆกับบันพับ When I lean over, okay, all of the movement happens at the hip. Okay? There's no there's no spinal flexion, there's no spinal extension. It's all at the hip. It's like the hip is a hinge. I need oil on my hinge. Okay? You see here? Spine in line. Right? What does that position remind you of that we've done today? ท่าไหนฮะที่ทำเหมือนกับที่เราได้ฝึกมาสควอตathletic position. Now the difference between the hip hinge and the squat is that the first movement in the hip hinge is the butt straight back. Okay? ก็สิ่งที่ต่างกันก็คือในส่วนของฮิปพินกับไอสควอตก็คือว่าเขาบอกว่าในฮิปพินเนี่ยก็คือว่าในส่วนของก้นเนี่ยก็คือว่ามันจะต้องเคลื่อนที่ไปข้างหลังก็คือการไปข้างหลัง It's the movement I showed you yesterday when I said this is how we should sit down. Okay? We were thinking that it was a squat. In reality, it was a hip hinge into the squat. ได้เมื่อวานที่เราฝึกกันนะครับที่เราก็ค่อยๆสควอตลงแล้วก็เอาก้นไปหาเก้าอี้ครับอันนี้ก็คือแทนมันเป็นที่จริงมันเป็นฮิปพินนะฮะมันไม่ใช่เป็นสควอต You see here when he's in the low position, his shins are vertical. When I sit in a chair, my first movement is a hip hinge in which I move my hips back. Shin is vertical. Then I finish it if I'm going to sit, just by lowering my weight. When I stand, I'm in this position, then I finish with the most powerful movement known to man, the hip hinge. โอเคอันนี้ก็เป็นท่าเบสิก นะฮะท่าสุดท้ายนะแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นท่าที่แบบว่า powerful ด้วยนะฮะ When you do your vertical jump, when we just did our vertical jump, right? You got into ready position, and then you leap by swinging your arms forward, and then doing a hip hinge, right? Driving the hips forward as you extended the legs. ก็ยกตัวอย่างก็คือเหมือนกับท่าที่เรากระโดดก็คือ jumping เนี่ยก็คือ How many of you have used kettlebells?
You know what a kettlebell is? A big metal weight with a handle on it. Well, when you're doing a kettlebell swing, that's all it is a hip hinge. And to do it properly, you're going to have the weight here. You're going to drop into a hip hinge. Then you're going to swing it. And at the end, you're going to push it up with your hips. So basically, the kettlebell is being lifted with your hips, with a very powerful hip hinge. Okay? It's not your arms that are doing the work in kettlebell swings. It's the hip hinge. อันนี้ก็เหมือนกับท่าที่เราใช้ออกกำลังกายโดยใช้แคทเทอร์เบลก็คือนี่ก็คือฮิปพินก็คือบอกว่าเป็นท่าที่สามารถ powerful ก็คือสามารถออกแรงได้ดีได้เต็มที่ You need to train fundamental movements, okay? And like we said before, you're not going to train a fundamental movement until it is a perfect movement. If you train something that's imperfect, you train your body to do something imperfectly. So never add another squat if they can't do the first one correctly. Stop them there, fix it before you let them go on. เพราะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะก็คือเราต้องเทรนทักษะพื้นฐานให้ถูกต้องก่อนที่เราจะไปฝึกอันอื่นเพราะนั้นถ้าเราฝึกทักษะพื้นฐานยังไม่ได้นะเราไปฝึกอย่างอื่นก็คืออันอื่นมันก็ไม่สมบูรณ์นะฮะ Ronaldo is a good example. He should have been taught to run when he was 5 years old, or 7 years old, or 9 years old. He should have been taught long ago. Okay? Now he was 29 years old. Okay? Who's going to fix his run? If you don't fix it when they're young, or when you're beginning someone in a sport or an activity, you got to fix it later. Okay? If you don't fix it, they're going to increase their risk for injury, for one, and they're going to decrease their performance. อันนี้สิ่งสำคัญนะก็คือว่าก่อนฝึกนะฮะออกกำลังกายเนี่ยต้อง perfect ทักษะการเคลื่อนไหวก่อนทำให้มันสมบูรณ์แล้วก็ให้ถูกต้องก่อนนะก่อนที่จะไปฝึกทักษะอื่นๆนะฮะ Ronaldo, he runs with his knees coming in. When he lands, his knee is not over his foot. My guess is that when he gets injured, it's going to be his knee that's going to be the problem because his running hasn't ever been fixed. เพราะนั้นก็คือ perfect skill ก่อนนะทักษะนะการเคลื่อนไหวให้ถูกต้องก่อนนะไม่งั้นก็มันก็จะมีปัญหาก็คือนอกจากที่มันจะเสี่ยงที่จะเกิด injury แล้วเนี่ยก็คือ performance เขาก็คือจะทำได้ไม่เต็มที่ด้วยถ้าทักษะการเคลื่อนไหวไม่ถูกต้องตั้งแต่เริ่มต้น So when you're having an athlete perform fundamental movements or any movement really, you want to look for signs of fatigue. We saw Mai doing a push-up yesterday, right? And she did one okay, but the second one, she was doing this kind of thing, right? I should have stopped her when I first saw that first shake, okay? Because she was tired, she was fatigued. And for her to actually complete that push-up, she's going to have to do something different to make it happen. She didn't, which is why I let her keep going. But if she was going to finish a push-up like I asked her to do, she would have had to break her form. อันหนึ่งที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมาร์เกอร์หรือว่าเป็นอินดิเคเตอร์ที่บอกว่าเราทำทักษะนั้นถูกต้องไหมก็คือว่าถ้าทำแล้วเนี่ยมันไม่ควรที่จะฟาทีได้ง่ายนะฮะก็คือทำถูกต้องแล้วมันไม่ควรจะเกิดซอนเน็ตที่เขาบอกตั้งแต่เมื่อวานนะฮะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าทำแล้วซอนเน็ตแสดงว่าไอ้ตัวทักษะที่เราทำเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องเราอาจจะคอมเพนเซตด้วยท่าทางอื่นหรือด้วยกล้ามเนื้ออื่นเพราะนั้นไม่ถูกต้อง Any questions? มีคำถามครับ Okay, we're going to break for lunch. We'll come back at 3 o'clock. No one can hurt me, right? Everyone listen to you. Yeah, no one heard me. 1 o'clock. Okay.
Go away.